רבי יעקב מאיר זאל זיין געזונט, ער דערציילט דאס אויף איין זאך אויף אמונה, אבער לאמיר עס באלד אריבער, איך וויל פשוט עס אריבערפירן אביסל אויף שובבים. ער זאגט דער רבי יעקב מאיר אז איז געווען אין די יארן, יארן צוריק, נאך נישט קיין סוד די שווערע לעבן וואס ער איז אריבער, און ער זאגט ס'איז געווען, ער האט געהאט אמאל א זמן, זיין טאטע איז געווען אין איין שפיטאל, זיין טאכטער אין א אנדערע שפיטאל, און די שווער, די שטוב איז געווען שווער, ער האט געדארפט קער נעמען אין שטוב, אזא שווערע שטוב, און איך האב געדארפט זאגן שירים משער השמים, שירים משער השמים, פילט מיר בלבול אינגאנצן, ס'איז אזא בלבול דא, דא, די טאטע אין דעם שפיטאל, די טאכטער אין די שפיטאל, און די שטוב דא, דארף איך דאך אזוי שווער, און דא דארף איך זאגן שירים משער השמים, מבולבל. וואס האט אים בארואיגט האט ער געזאגט אז ער האט זיך דערמאנט א חזל, שטייט אין חזל אז אלכסנדר מוקדון האט געוואלט פליען אין די שטעט, און דעמאלטס איז נאכנישט געווען קיין פליגערס, ס'איז נאכנישט געווען קיין פליגערס דעמאלטס, און ווי אזוי איז ער געפלויגן, וואס שטייט אויף וואס? ער האט זיך אוועק געזעצט אויף א נשר, אויף א פליגל פון א נשר, און וואס האט ער געטון? ער האט גענומען דעם חרב זיינע און האט אויפן חרב געלייגט פלייש, און מען שפיצט חרב פלייש, און ער האט עס זיך אוועקגעזעצט אויפן נשר, און האט אויפגעהויבן אזוי דעם חרב, אז דער נשר זאל זען די פלייש, און דער נשר האט געוואלט עסן די פלייש, איז ער געפלויגן ארויף, און ער איז געפלויגן ארויף, און האט ער ווייטער אויפגעהויבן, איז ער ארויפגעגאנגען ווייטער, דער נשר האט געוואלט די פלייש, און ער ווייטער ארויף, אזוי ארויף ביז צום הימל. ביז צום הימל, ביז ווי מען פליט שוין. שפעטער אלכסנדר מוקדון האט געוואלט מאכן א רעכטס, א חזל, האט ער אויסגעשטרעקט די פלייש אזוי אויף רעכטס, די נשר האט ער געוואלט עסן, איז ער געפלויגן ווייטער, געפלויגן ווייטער. שפעטער ווען ער האט געוואלט מאכן א לינקס, האט ער געמאכט די נשר אזוי, ניין, נישט די נשר, ער האט געמאכט דעם חרב מיט די בשר האט ער געמאכט אזוי, איז די נשר געפלויגן. ווען אלכסנדר מוקדון האט געוואלט אראפגיין, האט ער געמאכט דעם חרב מיט די בשר אזוי, און ער האט זיך געוואלט די גאנצע צייט נאכלויפן. האט ער געזאגט רבי יעקב מאיר אז ער האט זיך דעמאלטס מתבונן געווען, ס'איז געווען אזא בלבול, זיך מתבונן געווען אזוי אז דער נשר ער איז מדמיון אז ער פליט ארויף, פארוואס? ווייל ער וויל די פלייש. ס'איז נישט ריכטיג. דו פליסט נישט ארויף ווייל דו ווילסט די פלייש. פארוואס פליסטו? ווייל דער מלך איז אויף דיר, דו ביסט א מרכבה פון מלך, און ער וויל דו זאלסט אים פירן, וועגן דעם פארסטו. דו רעדסט זיך איין, דער נשר האט זיך איינגערעדט ער פליט וועגן די פלייש, ער איז נישט געפלויגן וועגן די פלייש, ווייל דער מלך האט עס דא אונטערגעשפילט ווייל ער וויל דו זאלסט אים פירן. ער מיינט אז ער פליט וועגן פלייש, ער פליט א רעכטס א לינקס מיט אראפ, ער מיינט ער פליט די פלייש, דאס איז נישט ריכטיג, דו פליסט ווייל דער מלך וויל דיר זאלסט פירן דארטן פירן דארטן. האט ער איך האב זיך מתבונן געווען אז טאמער איך טראכט טאקע איך דארף גיין אין די שפיטאל און דארף גיין אין די שפיטאל דארף די שטוב, מיט גאנץ מבולבל, ס'איז נישט ריכטיג, דו ביסט סך הכל מרכבה פון די שכינה, פונקט ווי דער נשר איז געווען א מרכבה דארט, ביסט א מרכבה פון שכינה הקדושה, און רבונו של עולם וויל זיי מיר יעצט ממליך דא. זיי מיר יעצט ממליך דא, כלשונו א, ווי האט געזאגט רבי יעקב מאיר זאגט יעצט זיי מיר ממליך, דו ביסט א מרכבה יעצט פון שכינה האט ער געפילט, יעצט זיי מיר ממליך אין די שפיטאל, יעצט זיי מיר ממליך אין די שפיטאל, יעצט זיי מיר ממליך אין שטוב, און יעצט זיי מיר ממליך אין שער השמים, איר פארשטייט, דאס איז אויף קליין געלט פאר יעדן בחור אזוי, ווי זאגט מען שמות שני מקרא ואחד תרגום, חזר עס איבער 200 דריטע מאל פארטייטש עס זאל בלייבן פראבלעמען, דער בחור איז דאך אזא מבולבל. ס'גארנישט, בארואיג זיך, ביסט רק למרכבה שכינה הקדושה וויל דיר יעצט זיין ממליך דא, יעצט זיי ממליך דא, יעצט זיי ממליך דא. אבער איך מיין דעם חזל אביסל כלפי שובבים. דער נשר מיינט אז די פלייש ליגט דא ווייל דו זאלסט עס נעמען. ער מיינט אז די פלייש ליגט דא ווייל זאלסט נעמען, דערפאר לויפט ער אים, ער לויפט אים, פארוואס לויפט ער אים? ווייל ער מיינט אז די פלייש ליגט דא ווייל זאלסט אים נעמען, ניין די פלייש ליגט דא ווייל די מלך, ווייל דו דארפסט פירן די מלך, ווייל דארפסט ממליך זיין די מלך, דארפסט פירן די מלך, די פלייש ליגט נישט דא דו זאלסט עס נעמען, דער נשר רעדט זיך איין אז די פלייש ליגט דא ווייל זאלסט אים נעמען, דער אמת איז פארוואס ליגט דא די פלייש? ווייל דו, ווייל דו זאלסט, ווייל דו זאלסט. זאלסט מיט אים פליען, זאלסט דארטן ממליך זיין דעם מלך, זאלסט ממליך זיין דעם מלך, די זעלבע זאך ווען א מענטש מאכט זיך עפעס שמירת עיניים צו די ליפן צו וואס, ער מיינט אז ס'ליגט דא ווייל ער דארף עס, דאס איז פונקט פארקערט, דאס איז דא, רעד זיך נישט איין ווי דעם נשר אז ס'ליגט דא ווייל דו זאלסט עס, ווייל זאלסט עס נעמען חלילה, נאר פארקערט ווייל זאלסט ממליך זיין דעם מלך, און אזוי וועסטו פליען ארויף אויבן אויבן אויבן. דער נשר האט זיך איינגערעדט אז עס ליגט דא ווייל ער זאל אים נעמען די פלייש, עס ליגט נישט דא ווייל דו זאלסט אים נעמען, נאר עס ליגט דא ווייל דו זאלסט אים, ווייל זאלסט אים ממליך זיין א מלך. ממליך זיין רבותי. אזוי די בעל התניא יארצייט די אנדערע וואך, און דער שרייבט אין אגרת הקודש, והתקדשתם והייתם קדושים ווי אין פרק כ"ז, והתקדשתם זאגט ער מלשון התפעל, התפעל וואס הייסט והתקדשתם? אין דקדוק וואס הייסט והתקדשתם? פירוש זאגט ער תעשו עצמכם קדושים אף על פי שאינו קדוש זאגט ער תעשו עצמכם קדושים כלומר אף שבאמת אינו קדוש ומבולבל משמחה אחר רק שכובש יצרו ומקדש עצמו והתקדשתם דו קענסט זאגן איך בין נישט איך בין נישט ניין איך ווייס אז דו ביסט נישט זאגט די אייבערשטער והתקדשתם מאך זיך דארטן קדוש טאקע אין די ירידה אין די נפילה מאך זיך דארטן קדוש אין דיין מצב מאך זיך קדוש והתקדשתם. מען זאגט נאך די עטרת ישעי', עטרת ישעי', די אלטע חסידים זענען אריינגעקומען דארטן מיט קוויטלעך, און די פדיונות איז געווען שווערע טויזענטער דאללערס, טויזענטער דאללערס איז געווען די פדיונות, איז איינער אמאל אריינגעגאנגען צום עטרת ישעי' האט אים געזאגט איך האב זיך געטרייט ביי דיין טאטן און ביי דיין זיידן, דארטן איז געווען די פדיונות שקלים, שקלים, צען שקל געווען אסאך, צוואנציג שקל גייט גאר א שיינע סעודה, ביי דיר קומט מען טויזענטער דאללערס, ווי אזוי? האט דער עטרת ישעי' געענטפערט, פארשטייט זיך נאר ברוב ענווה, יא, געענטפערט ברוב ענווה, איינער אמאל געגאנגען אין די גאס און געווען א התקהלות פון מענטשן, ס'טוט זיך, אז ס'טוט זיך, געפרעגט וואס טוט זיך דארטן, האט מען געזאגט מ'פארקויפט דארטן א ticket, א קארטע, אויף וואס? אויף א שפיל, א הצגה, א שפיל, האט ער געפרעגט וואס איז די שפיל, האט מען געזאגט די שפיל דארטן איז ווי א שנארער מאכט געלט, גייט נאך געלט, שנארער מאכט געלט, האט ער געפרעגט וויפיל קאסט א ticket אויף דעם שפיל, האט מען געזאגט די ticket דארטן קאסט הונדערט דאלער, הונדערט דאלער? זאגט ער איך בין א אמת'ער שנארער און איך מיר גיבט מען נאר א שקל, צוויי שקל, צען שקל אסאך, הונדערט דאלער? א שפיל? האט מען געזאגט דו פארשטייסט נישט, א אמת'ער שנארער איז בכלל נישט אינטערעסאנט, נעם דיר פינף שקל גיי געזונטערהייט. א שפיל דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, וויאזוי מען שפילט עס דאס איז אינטערעסאנט, דערפאר אויף דעם צאלט מען. האט ער געזאגט ברוב ענווה, מיין טאטע און מיין זיידע זענען געווען אמת'ע רעבעס, האט מען זיי געגעבן צען שקל, צוואנציג שקל, איך שפיל די רביסטעווע, און ווייל איך בין א שפילער איז דאס גאר שיין, דערפאר גיבט מען מיר טויזענטערס. אזוי האט ער געזאגט ברוב ענווה. אבער בדרך העבודה פון שובבים קען זיין אז די פשט איז גאר טאקע אזוי, אז ווען ס'איז ווען ס'איז א אמת'ער, ער איז א קדוש, והתקדשתם האבן זיי געוואלט זאגן, מאך זיך שאינך קדוש, ווייל טאמער ביסטו א אמת'ער קדוש, האסט נישט קיין יצר הרע, ביסטו ווערט פינף שקל, א שקל צוויי גארנישט. אבער ווען די שיטה זי האט זיך נישט, מ'דארף שפילן די רביסטע, דארף שפילן די קדושה, דא ביסטו ווערט טויזענטערס, והתקדשתם פירוש תעשו עצמכם קדושים, אף על פי שאינו קדוש, דא ביסטו ווערט טויזענטערס. דו ביסט ווערט טויזענטערס. אה, נאך טעג רבותי, מוז זיך צו דערהייבן, זיך צו דערהייבן, יעדער איינער בדידיה, מען דערהייבט זיך היינט. זאגט ר' פינקוס זכרונו לברכה, אז געווען מיט לאנגע יארן צוריק, איז געווען איז געווען א עפעס א אמעריקאנער ארגון, עפעס א אמעריקאנער ארגון פון גוים, פון גוים, און זיי האבן געמאכט עפעס א א כינוס וואס איז געווען דארטן טויזענטערס, מיט לאנגע יארן צוריק, און מען האט גערופן דארטן דעם פרעזידענט, דעם נשיא, דער אמעריקאנער נשיא האט געדארפט קומען מכבד זיין דארטן זיין, שוין האט געהייסן דער אמעריקאנער נשיא קומט, געווען אפאר טעג איידער די צוויי טעג פאר ווען עס האט געדארפט זיין דער כינוס, זענען געקומען א משלחת פון נשיא בודק זיין, בודק זיין, האבן זיי געזען מ'האט צוגעגרייט לוסטערס, ווייסט וואס הייסט לוסטערס? אזעלכע גרויסע גרויסע לוסטער, ווי רופט מען דאס? ווי? chandelier, געווען גאר גרויסע מלכות'דיגע לוסטערס, און קעסטן מנגנים. כל מיני שונים, און ווייטער וואס נאך, און קעסטלעך מיט לתפארה מיט תפארה, אוי וואס האט זיך אפגעטון דארטן פון אלע זייטן, נישט סתם קעסטלעך מיט שעשועים און okay וואס פאר א נושא, גאר שיין, מורא'דיג משקיע געווען מיליאנען, בקיצור די משלחת האט עס אלץ איבערגעקוקט, און זיי קוקן עס אזוי גוט איבער, זענען ארויסגעגאנגען, האבן זיי געזאגט די נשיא גייט נישט קומען דא, ער וועט דא נישט קומען, פארוואס? מען האט משקיע געווען טויזענטער, מיליאנען! און זיי געזאגט דאס איז די פראבלעם האט געזאגט די משלחת וואס איז ווען די נשיא קומט דארף די עולם זיין מרוכז אין די הופעה פון דעם נשיא און וואס ער רעדט ער האט אוועק געלייגט אזעלכע אינטערעסאנטע זאכן די עולם וועט קוקן די גאנצע צייט אויף די זייטן אויף די זאכן און זיי נישט זיין מרוכז אין וואס די נשיא רעדט ס'איז א מעשה שהיה אמעריקאנער מעשה זאגט ער די זעלבע זאך א מענטש פרעגט וואס איז געשען ס'איז א טוב און מען טאר דאס נישט נעמען מען מעג. מען מעג, אבער די פון די רואה פני המלך, אז דו ליגסט אין דעם וועסטו קיין רואה פני המלך נישט זיין. קענסט נישט, ביסט משוקע דם, דיין קאפ איז דא דארטן, ביסט נישט אין די רואה פני המלך, שובו בנים שובבים, מען וויל זיך אויפהייבן, דער באשעפער בעט זיך ביי אונז, שובו, דער באשעפער בעט זיך ביי אונז, שובו, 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 שובו בנים שובבים. איר ווייסט וואס ער זאגט דארטן דער בריסקער מגיד? ער זאגט אז א אינטערעסאנטע זאך א שובבים ווארט. ער זאגט ס'איז א פלא וואס ס'טוט וויי א מענטשן, ווי וויינט ער? מיט די אויגן. וויבאלד די האנט טוט וויי זאל די האנט וויינען, טוט דיר וויי די נאז זאל די נאז וויינען, טוט דיר וויי די אויער זאל די אויער וויינען, וואס טוט דיר וויי וויינסטו מיט די אויגן? זאגט דער בריסקער מגיד ווייסטו פארוואס? ווייל מ'האט געוואלט באווייזן פון הימל אז אלע צרות מיט אלע מצוקות קומט נאר ווייל מ'היט נישט די אויגן, דערפאר געבט עס ארויס די אויגן. דערפאר וויינט די אויגן, דאס איז די טייטש זאגט ער אין פסוק פלגי מים ירדו עיני על לא שמרו תורתך, שטייט נישט על לא שמרתי, על לא שמרו תורתך, ווייל אלץ איז די אויגן, אלץ איז די אויגן, איז ער מסביר דארטן אויפן באלעבאטישן שפראך אין ספר מחזה עיניים, זאגט ער דארטן אז אין גרעניץ, אין יעדן גרעניץ אין לוד, איבעראל אין עירפארט איז דא שומרים וואס צאלן מכס. טעקס. יא דא און צאלן טעקס. וואס איז? איז מען גיט אכטונג נישט אריינברענגען קיין פרעמדע סחורה און נישט צאלן טעקס. טאמער די שומרים גיבן גוט אכטונג דארט נישט אריין מען זאל נישט אריינברענגען פרעמדע סחורה גיבן זיי גוט אכטונג. איז אכטונג געבן איז א לייכטע ארבעט. טאמער די הייבסט דארטן אן שוואכע פאלט שוין די ארבעט און די סחורה איז אריינגעגאנגען אינעווענדיג דעמאלטס רופט מען דאס אויף אידיש משה זוך מיך קענסט אים גיין זוכן ווי האט עס באהאלטן אין וואסערע שטאט אין וואסערע דארף ווי האט עס באהאלטן גיי קענסט אים זוכן גיי משה זוך מיך דו ביסט אכטונג און ביי דעם גרעניץ ביסטו זיכער זיכער אפגעהיטן ווייסטו די סחורה קומט נישט אריין זאגט ער די גרעניץ צו די אויגן גיבסטו אכטונג אויף די אויגן זאל נישט אריינקומען קיין טרייפענע סחורה. מיט שמירת עיניים איז די גאנצע גוף אפגעהיטן, אבער אז ס'איז דארטן אריינגעגאנגען איז משה זיכער נאך. אוי, פארשטיי וואס איז דער ווי דא שרייבט דער רבי דרוש וראשון לכל הגדרים אין שמירת עיניים, א גדר יעדער איינער א גדר אין שמירת עיניים. אוי, האב איך געזאגט די דברי שמואל זאגט אבער יוסף הצדיק, ביי יוסף הצדיק איז געווען די נסיון אשת פוטיפר, די גמרא זאגט אין יומא דארטן ל"ה, בגדים שלבשו לו שחת ולא לבשו לו ערבות, איי די נסיון איז געווען געפערליך, די יסורים, דאך נישט מתאר זיין די נסיון, אבער נישט דאס האט יעקב אבינו משבח געווען, וואס האט ער משבח געווען בן פורת יוסף בן פורת עלי עין וואס האט געהיטן די אויגן ווען מען האט אים ארום געפירט אין מצרים, און מען האט אראפ געווארפן די מתנות בנות צעדה על השיר און זי האט די אויגן נישט אויפגעהויבן. אויף דעם אויף דעם איז די תורה בן פורת עלי עין עולי עין, ווייל די נושא פון אשת פוטיפר דאס איז נישט אזוי שכיח, אבער די עלי עין דאס איז שכיח בכל מעשה ובכל יום, איז אויף דעם זאגט די תורה זיי זענען שובבים, ווי זאגט ער דארטן, דא אויף די וועלט וועסטו אנצינדן די light, די לעקטער, וואס טוסטו הייבסטו אויף די קנעפל, ווען ווילסט פארלעשן לייגסטו אראפ די קנעפל, אויבן הימל איז פארקערט, ווען דו הייבסט אויף די אויגן דעמאלטס מאכסטו טונקל אויבן, און דו לאזט אראפ די אויגן מאכסטו לעכטיג אויבן. פארשטייסט? ס'איז פונקט פארקערט פון דא. דער עולם ווייסט? דער עולם ווייסט וואס ס'גייט דא. בדרך כלל, בדרך כלל גייט די קנעפלעך, מ'הייבט אויף א קנעפל ווערט לעכטיג, מ'נעמט אראפ די קנעפעלע ווערט טונקל. אויבן הימל איז פונקט פארקערט, דו הייבסט אויף די אויגן, פו! ווערט טונקל, מאכסט זיך אלע עולמות. איז א פארמאך די אויגן. עקשן, אוה על שלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום, אהא און אונז בעט מיר ביי אונזער פאטער שבשמים, אהא און אונז בעטן ביי אונזער פאטער שבשמים. שיבו השם שיבו אוי שיבו השם שיבו השם אבד נוסף. שובו השם עד מתי. יעדער איינער ווארט די אייבערשטער, רבונו של עולם ווארט אויף אים, געווען דא א בחור אין ארץ ישראל, איז ער געווען נעבעך פון די פירות הנושרים, רופט מען א נושר, א בחור נעבעך געפאלן אין יראת שמים נעבעך אראפ מטה מטה, ער איז געווען צען יאר דער בחור כגוי גמור לא עלינו, כגוי גמור ממש, האט איינער דערציילט אז ער איז געווען ביים בני יששכר, ביים ציון בני יששכר, און ער זעט דעם בחור שטייט דארט און זאגט תהילים מיט אזא דביקות, כביטעס, ער וויינט, סור ממני מרעים, ער שרייט און וויינט, ער גיט אים א קוק אן, ער זעט, דאס איז דער בחור, ער איז געווען כגוי גמור איז ער געווען ממש, כגוי גמור, גיב א קוק ווי ער שרייט און וויינט, ער האט געווארט ער זאל ענדיגן זיין דביקות דארטן, ער האט אים געגעבן א קוק און זאגט, נו, נישט דו ביסט דאס געווען? ווער האט דיר צוריק געברענגט מיין אינטערעסאנט אזא דביקות? האט ער געזאגט קיינער נישט, א מורא'דיגע מעשה, א מעשה שלא היה, האט ער געזאגט פאר יענעם, ער האט אים געפרעגט ווער האט דיך צוריק געברענגט, האט געזען ווי ס'איז געווארן פון אים אזא כלי, ער זעט ווי ער זאגט ווער האט דיך צוריק געברענגט, זאגט ער קיינער נישט, פשוט איינער א מסיח לפי תומו, ער איז געווען אין שאול תחתית, האט ער געזאגט א מסיח לפי תומו, א חבר זיינער האט אים געזאגט דו ווייסט האט גאר יענער האט גארנישט געמיינט, האט אים געזאגט דו ווייסט אז דיין טאטע מאמע פון ווען דו האסט אפגעלאזט די שטוב צען יאר שוין, דיין טאטע מאמע ביינאכט פארשליסן נישט די שטיר, ווייל אפשר וועסטו אריינקומען צו זיי טרעפן די טיר אפן, פארשליסן נישט די טיר ביינאכט ווייל אפשר וועט. ס'האט מיר געגעבן א צושפיל אז איך האב זיי שוין אזוי מצער געווען, איך האב זיי שוין אזוי דערווייטערט. אזוי דערווייטערט און זי פארשליסט נישט די טיר ווארט מיך זאל צוריק קומען, דאס איך קען עס נישט מאכן פארן טאטן, איך קען אים נישט מצער זיין, איך קען אים עס נישט מאכן. ס'איז א מעשה שהיה, רבותי פונקט אזוי זאגט דער אייבערשטער, נישט נאר איך מאך איך פארשליס דיר נישט קיין טיר, וויפיל דו האסט זיך דערווייטערט, וויפיל דו האסט מורד געווען, נישט נאר איך פארמאך דיר נישט די טיר, נאר בעט זיך שובו בנים שובבים, ותנא באליהו רבה אין פרק ל"א מעיד אני עלי שמים וארץ זאגט אליהו הנביא. מעיד אני עלי שמים וארץ שהקדוש ברוך הוא יושב ומצפה לנו לישראל יותר ממה שמצפה אב לבנו שיעשה תשובה, נאך מער פון דעם ווארט די אייבערשטער אויף אונז, דער רבונו של עולם שטייט און ווארט אויף אונז, אה! ער ווארט אויף אונז. תיובתא דעבדי ותמרא דלא ידעי אנש מחברי. אזוי זאגט די גמרא אמר רבי יוחנן, על שלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום, דער אייבערשטער נעמט א mic אויבן, ער רופט אויס, אויף וועמען רופט ער אויס? על רווק הדר בכרך ואינו חוטא, דאס איז אלצדינג וואס שבירת היצר, על עשיר המעשר פירותיו בצנעה, על עני המחזיר אבידה לבעליו, דאס איז אלצדינג וואס א וואס נאר דער אייבערשטער ווייסט ווי דער מענטש ברעכט זיך נאר נאר אויף דעם, דאס איז דער אייבערשטער מכריז. ווייסט וואס האט געזאגט, ס'איז געווען א אינגערמאן האט געהאט צוויי אינגלעך, צוויי בחורים, איינער איז געווען א יאנקעלע, יאנקעלע איז געווען א בחור כהלכה, חשוב'ער אינגל, נישט קיין בחור אינגלעך, אינגל, און דער צווייטער געהייסן משה'לע, משה'לע נעבעך איז נישט געווען אזוי, ער איז נעבעך נישט געווען אזוי געזונט, ער איז געבוירן געווארן נעבעך נישט אינגאנצן, נישט מיט אלעמען רופט מען דאס, ער איז געווען אין א מוסד נעבעך. אין א מוסד, יאנקל איז אהיים געקומען מיט א תעודה, עס איז א תעודה, וואס איז געשטאנען אין תעודה, גמרא מציון, אויסגעצייכנט, משניות אויסגעצייכנט, מציון, הקשבה מציון, נו וואס נאך, בחורים, וואס שרייבט מען ענק, הקשבה מציון, התנהגות מציון, אלץ מציון, ממש מציון מציון, ער ברענגט עס אהיים פארן טאטע, טאטע גיב א קוק. האט די טאטע אים געגעבן א צוקערלע, א cherry האט ער אים געגעבן, cherry. שפעטער איז די מאמע אראפגעגאנגען אפנעמען דעם משה'לע פון מוסד, און דער משה'לע נעבעך איז דאך נישט געווען מיט אלעמען, דאך נישט געווען, איז דער משה'לע האט אפילו נעבעך די אויגן נישט געקענט האלטן נארמאל, ער האט נישט געקענט האלטן די אויגן נארמאל, ס'איז געפלויגן. און די מאמע האט געזען ווי א מינוט, א גאנצע מינוט קוקט ער איר אין די אויגן. זי איז געווארן אזוי איבערגענומען, זי איז ארויפגעגאנגען, זי האט געקלינגען צו די שוויגער, צו די חבר'טעס, צו די שוועסטערס, צו וועמען נישט, צו אלעמען געקלינגען, און דער משה האט א מינוט צייט געקוקט אויף מיר אינגאנצן, יאנקל איז געווארן צעבראכן, צעשטאכן, איך האב געברענגט א תעודה פריער וואס איז אלץ אויסגעצייכנט, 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 א מציאה, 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 און גארנישט, מען געבן א cherry. און דא מאכט מען א גאנצע ליארעם, מען קלינגט אן צו אלעמען, צו די שוויגער צו וועמען נישט, וואו קלינגט מען? אז ער האט געקוקט א מינוט אין די אויגן, איך בין געווען, איך בין געווען מציון מציון, און כהאב נישט געמאכט קיין זיי עסק, געב א קוק די מאמע קלינגט דא אריין. געווארן צובראכן יאנקעלע, האט די טאטע אים געזאגט, יאנקעלע דו פארשטייסט נישט, דו ביסט א וואוילער בחור, ביסט א וואוילער בחור, חשוב'ער בחור, מציון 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 ס'איז נישט קיין חידוש, משה ער האט דאך נעבעך נישט געזונט, ער האט דאך נעבעך צו, און ממילא ער קען נישט האלטן די אויג, ער האט געהאלטן די אויג א מינוט, דו ווייסט וואס דאס איז? דו ווייסט וואס דאס איז? די די זעלבע זאך איז אויבן אין הימל, פון די אלע מלאכים מאכט מען נישט קיין עסק אויבן, זיי האבן נישט קיין יצר הרע, אוודאי די מלאכים קדושים כלום אהובים כלום בריאים כלום גיבורים כלום קדושים כלום עושים מים ויער, ווייל זיי האבן נישט קיין יצר הרע, צו וועגן יאנקעלע, אונז זעמער דא אלע משה'לעך רבותי, איי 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 ווייל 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 דא איז דא א יצר הרע, האלט די אויג א מינוט, און וואס טוט ער? דער אייבערשטער רופט אויס, פונקט די מאמע איז געגאנגען מודיע זיין פאר די שוועסטערס פאר די שוויגערס אלעמען האט געקוקט א מינוט, אזוי דער אייבערשטער קריגט א רוף אויס, גיב א קוק, א מינוט האט ער געהיטן די אויגן, א מינוט, א מינוט האט ער געדיט, א מינוט האט ער, האט ער זיך צובראכן דעם יצר הרע, הקדוש הקדוש ברוך הוא מאך עס אליין, נעמט א mic רופט עס אויס פאר אלעמען. רווק הדור בכרך ואינו חוטא, האט א מינוט געהיטן די אויגן, ער האט געהאלטן גלייך די אויגן א מינוט, ארום און ארום. דו ווייסט דאך וואס ער פלעגט זאגן, רבי יענקל גאלינסקי פלעגט זאגן אז דא איז דא, ווייסט די עולם ווייסט בכלל, וואס זאל איך דא דערציילן די עולם אזעלכע זאכן, דא א קעסטעלע וואס גיבט איבער נייעס, יא, די עולם ווייסט נישט, די עולם דארף נישט וויסן, אין די נייעס דארטן זאגט מען אז ס'איז געווען א עקסידענט, די אייבישטער זאל אפהיטן, ס'איז געווען א פיגוע, א באמבע, לא עלינו, און מען זאגט, וואס נאך זאגט מען דארטן? דער דאלער ארויף, דער דאלער אראפ. זאגט ער, רבי יענקעלע, אויבן אין הימל איז דאס נישט קיין נייעס, אז דער עקסידענט מיט די באמבעס איז נישט קיין נייעס, פארוואס? ווייל ווער ס'האט געלערנט די גמרא אין ברכות י"ז י"ח, זעט ער אלע נשמות ווייסן אויבן פאר ווען א מענטש גייט דא אוועק פון די וועלט, געדענק די גמרא, די גמרא דערציילט אפאר מעשות וועגן דעם, אלע נשמות אויבן ווייסן איידער א נשמה לאזט דא איבער, עס איז א עקסידענט, אלע נשמות ווייסן פון דעם אויבן, די גמרא זאגט דאך מען זאל שיקן, גאנצע. געדענק איך בני רב חייא, אלע ווייסן איז אויבן אין הימל איז דאס נישט קיין נייעס, ס'איז געווען א עקסידענט, א פיגוע, נישט קיין נייעס ווייל דאס ווייסט מען פריער. איז דו מיינסט אויבן נישטא קיין נייעס? אויבן איז אויך דא נייעס. וואס? עקסידענט נישט און דאלער אויך נישט ווייל דאס אלץ ווייסט מען פריער. נו וואס יא נייעס? איין זאך כביכול כביכול זאגט די גמרא כביכול כביכול זאגט די אייבערשטער איך ווייס נישט וואס? נו וואס? הכל בידי שמים חוץ מיראת שמים, גייט א בחור אין איד אויגן, ער פארמאכט דעם מויל, כביכול זאגט וואו נייעס, ס'איז געקומען נייעס, זאגט ער ווען ס'קומט חשוב'ע נייעס נעמט מען א ספעציעלע רעדנער, ספעציעלע רעדנער איז ווער? דער רבונו של עולם אליין רופט אויס די נייעס, דא איז געקומען נייעס, וואו וואו וואו, ער איז געגאנגען אין מישרים און געהיטן די אויגן, נעמט א mic און רופט עס אויס. ארום און ארום. תכלית ארבעטן רבותי. חידושי הרי"ם ברענגט בקוץ למדני אז די שובבים וואכן, שובבים פרשיות דארף מען מעביר סדרה זיין בעיון גמרא תוספות, פונקט ווי גמרא תוספות. לאמיר לערנען א פסוק חומש מיט רמב"ם. דער רמב"ם שרייבט אין איגרת אין איגרת הרמב"ם דאס איז נומער ל"ט. אויף דעם גאנצן שמועס פון פרעה מלך מצרים זאגט דער רמב"ם פארן זון ויש לך בני לדעת, מיין טייער קינד דו זאלסט וויסן, כי פרעה מלך מצרים הוא אי א יצר הרע באמת. זיי נישט קיין קליין אינגל, אוודאי איז געווען אמאל א פרעה, עס איז געווען מצרים, אוודאי איז עס געווען, אבער די תורה איז נצחי, יעדער איינער האט דא א פרעה, זאגט דער רמב"ם, דא איז דא א פרעה, און ס'איז דא א מצרים, ווער איז דאס מצרים? דער גוף. מיינסט נאר פרעה לאזט נישט? ווער לאזט נישט ארויסגיין פארטאגס פינף פארטאגס פון בעט? מיינסט נאר די יצר הרע? די גוף אויך נישט. הו, די מצרים זאגט די רמב"ם איז די גוף. ווי זאגט מען א גוף איז ראשי תיבות? גוף וויל פרעסן, גוף וויל פאפן, גוף וויל, גוף וועסט פאלן, וועסט פאלן, גוף וויל פארט. גוף וועסט פאלגן. סוף וועט זיין וועסט פאלגן מאך עס מיט גוטן. ארום און ארום. זאגט דער רמב"ם ויש לך בני לדעת כי פרעה מלך מצרים הוא היצר הרע באמת, מצרים היא הגוף. שכל אנושי היא הישראל. שכל אנושי שם משכן רצונותיו ותאוותיו דאס איז אין די שכל האנושי. דער פרעה, די יצר הרע מיטן גוף וויל מאכן משעבד זיין דעם שכל האנושי משעבד זיין דעם אידן. שכל אלוקי, דאס איז די נשמה'לע, דאס איז משה רבינו, יעדער איינער האט ביי זיך א משה רבינו, זאגט דער רמב"ם, ער האט ביי זיך א משה רבינו, ער האט א פרעה. הערט א מצרים, אה. איך וויל נישט ממשיך זיין, איך בין ממשיך, ער כאפט עשר מכות און ער שרייט מי השם, און ער זאגט צוריק ניין, עתירה להשם חצי ותין, יא ווי האט ער געזאגט וישמח לי, און שפעטער שפארט ער ויחזק ויחזק אהין און אהער, ס'איז לעבעדיג מיט אים, אבער ס'קומט יעצט א שאלה פון מי דברים אמורים, און ווי זאגט אמאל ר' מענדל שאפראן, ער געהאט אמאל א שאלה, האט געפרעגט ר' חיים קנייבסקי, די קופת העיר אין בני ברק, ער האט דאך עס געפירט, ר' חיים האט דאך עס געפירט, און ער האט געזאגט זיי האבן געהאט א שאלה די רבנים, אז איינער וואוינט אין אשדוד, אשדוד, און ער ארבעט אין בני ברק, צו ער הייסט עניי עירך צו נישט, נו, אז עניי עירך, מ'דארף אים געבן פיר קופת העיר. ר' חיים קניבסקי האט גלייך געענטפערט א תשובה, די תשובה שטייט שוין דאס ווערט שוין געברענגט אין מלבים אויף א אנדערע סארט שאלה, אז ס'איז דא א פסוק, און שטייט אין פסוק ואיש במעון ומשאהו בכרמל, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געוואוינט אין מעון און האט געארבעט אין כרמל, וויאזוי האט ער געהייסן? נבל, און וויאזוי האט מען גערופן נבל? א כרמלי, און וואס זעסטו פון אים? אז טאמער די ארבעטסט אין כרמל הייסטו כרמלי, איז טאמער וואוינסטו אין אשדוד און די ארבעטסט אין בני ברק, נו וואס איז די ראיה פון דא אז ס'הייסט עניי עירך? ווייל אויב דו זעסט אז משאהו בכרמל, ער האט געוואוינט אין מעון און האט געארבעט אין כרמל הייסט ער נבל א כרמלי, נו אויב אזוי הייסט ער עניי עירך. פארזיכטיג, קומען דא עפעס דערציילן נייעס דא רבותי? מען וואלט דא עפעס צוקומען. אויבן אין הימל איז אויך דא א גרויסע קופה. און ווייסט וואס? נישט קופת העיר, קופת היראים. יראת השם קדושה קיים מחסור לרעה, פון דעם קופה נעמט מען ארויס פאר די עיר אלוקים, אוי, געלט אויך, דו געדענקסט די רשי אין שאלה מיט ג'? אוצר מעייניו מראות ברור, לחמו ניתן, וואס זאגט רשי לחמו ניתן? לא יהא מבקש לחם, כי מן השמים מספיקין לו מזון, קיים מחסור לרעה, ס'איז דא א קופה פון יראים. זאגט רבי, דו ביסט א יראים? דו וואוינסט אין יראים? די אפילו די וואוינסט נישט אבער די ארבעטסט אויף דעם, ס'איז שלום, מ'ארבעט, וועסט אויך קריגן פון די קופה, אזוי האט ער געפסקנט ר' חיים קניבסקי, זייט שוין נאך דיין יאר, אפילו די וואוינסט נישט דארט, די ביסט פון די אריין? די וואוינסט דאך, איך וויל נישט זאגן ווי, ווי קומסטו? פארשטייסטו? ניין אבער איך ארבעט דארט, אין מארסיי, ער ארבעט דערויף, ער טוט דערויף, ער ארבעט, נישט איך משתדל איך. כ'על טרייען, כ'על טרייען. ווי זאגן סאטמאר רב האט געזאגט אז איינער האט געזאגט איינער האט אים געזאגט כ'על טרייען ווייס איך זיכער אז פון אים איז גארנישט וועל איך גארנישט האבן. פארשטייט זיך און טרייען. איז דא געווען דא איינער אריינגעקומען צום רבין האט אים געזאגט דארט מ'פרעגט ווי ביסטו געווען ביים דאווענען נעכטן? זאג איך כ'האב זיך משתדל זיין מארגן צו קומען. האט ער געזאגט אפטן דארף מען אויף משיח און משתדל זיין אויף פרנסה און צום דאווענען זאלסטו קומען שטייסט דארט זיך משתדל זיין אפט און טרייען משאהו בכרמל דאס איז געארבעט ער ארבעט אין כרמל איז אפילו ער פאלט אהין פאלט אהער אבער ער ארבעט דארט איז שווה ארבעט ארבעט רבותי ארבעט אין יראת שמים. שווים מעג מען זאגן א שארף ווארט אויכעט, הא? מעג זאגן א שארף ווארט אויך שווים. זיי זאגן אז סאטמאר רב האט עס געזאגט בבכיות נוראות תשט"ז. האט ער געזאגט אז שטייט נאר צדיקים, ס'איז נאר צו זיך נאר חזק חזק ווען ס'חזק עם עשי בכרמל און דאס איז ווארט צו ארבעטן. זיי זאגט בבכיות נוראות האט ער געזאגט ביי רב דרבן אז ס'איז געווען ביים לוויה פון רמק, פון הייליגן רמק, איז די ארי הקדוש געגאנגען אויף די לוויה, און ארי הקדוש האט מרגיש געווען אויף א בחור, אז דער בחור זעט די עמידה דנראה. דער עולם ווייסט וואס הייסט עמידה דנראה, עמידה דנראה, זאגט די גמרא אין כתובות, דאס גייט ארויס נאר פאר חד בדרא, גייט ארום די מיטה, די געדאנק פון דעם אז קיינער טאר נישט שטיין ארום די מיטה, און די ארי הקדוש האט געזען, האט מרגיש געווען די עמידה דנראה. האט ער געזאגט האט די ארי הקדוש אים גערופן דעם בחור האט אים געוואלט געבן זיין טאכטער חתונה ווערן איידעם ער איז געקומען צו מארגנס האט אים געזאגט ניין זענען מיר נכשל געווארן צווישן זאגט ער וואס הייסט וואס א חטא ביינער לביינער נכשל געווארן האט ער געזאגט בבכיות נוראות מען ווייסט נישט וואס הייסט יראת חטא אבער די געדאנק איז פאר אונז די לימוד וואס הייסט עס יעדע מאל וואס א איד איז זיך מתגבר ווי קריכט ארויף ווי אויבן ער פליט ארויף ווען ער איז זיך מתגבר יעדן מאל. ווי אויבן ער גייט ארויף, וויסן עס איז יראת שמים, יראת שמים, שמים, יראת חטא, וואס הייסט א חטא, וואס הייסט עס יראת שמים, ווי זאגט דער רבי ר' שיעלע בעלזער, דער זאגט שמים, וואס הייסט יראת שמים, פון די הימל, וואס איז שמים? יראת שמים הייסט אין פסוק שפע, שנאמר יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמים, זאגט ער, ירא שמים כאפט מען א יראה, ע וואס טויג מיר אז אפשר פארפאטש איך זיך שפע, וואס טויג מיר דאס? ארום און ארום שפע מיט אלע גוטע זאכן, ממילא איז עס זיך נעמען מיט א פרישקייט, פארקערט רבותי א מענטש. מען האט גערעדט אז די חוות דעת זאגט די וואכעדיגע סדרה שטייט דאך פון אפטער רב און חוות דעת די נתיבות טייטשט אריין מיט דעם די פסוק די וואך ויאמר ה' אליו מה זה בידך ויאמר מטה ויאמר די אייבערשטער האט געזאגט השליכהו ארצה וישליכהו ארצה ויהי לנחש ס'איז געווארן א שלאנג וינס משה מפניו משה רבינו אנטלאפן א שלאנג. ויאמר ה' אל משה שלח ידך ואחוז בזנבו, האלט אים דעם זנב, וישלח ידו ויחזק בו, ויהי למטה, ס'איז געווארן א מטה. זאגט דער חוות דעת א מורא'דיגע חיזוק ווארט, א חיזוק, א שטארקע חיזוק ווארט זאגט ער אזוי, דער רבונו של עולם זאגט אים, ווארף עס אראפ, וישליכהו ארצה ויהי לנחש, זאגט ער וינס משה מפניו, ס'איז געווארן א נחש, משה רבינו אנטלאפן, נחש איז מקור הטומאה, די אבי אבות הטומאה, נחש הקדמוני, וינס משה מפניו, משה רבינו אנטלאפן! ויאמר ה' אל משה, שלח ידך ואחוז בזנבו, האק אים אביסל דעם שווענצל, אביסעלע אפגעהאקט, ביסט גלייך געווארן א מטה אלקים. אביסעלע, אביסעלע מקבל געווען א שווים, ווערסטו גלייך א מטה אלקים. אביסעלע מקבל געווען. עפעס א גדר אין יראת שמים, יעדער איינער אין זיינס, גאר א מטה אלקים ביסטו געווארן. יא. דאס וויסן. יעדע ביסעלע פון יעדן איינעם. ס'איז דא, די חזון איש ברענגט, אז ס'איז דא אין הקדמה פון תנא דבי אליהו שטייט בשבחו של הקדוש ברוך הוא, אונז האבן נאך נישט קיין השגות מקצת שבחו מי ימלל, שטייט בשבחו של הקדוש ברוך הוא אז דער אייבערשטער איז א עשיר השמח בחלקו. חזון איש וואס טייטש דער אייבערשטער איז שמח בחלקו? שמח בחלקו פאסט אויף א מענטש אז דאס האב איך, ער קען דאך האבן דאס, איך האב נאר דאס, איך בין שמח בחלקו, איך האב דאס, יא? זאגט אבער דער אייבערשטער האט דאך אלעס, וואס איז שמח בחלקו? דער א מורא'דיגע ווארט, ווייל אין לו להקדוש ברוך הוא בעולמו אלא אוצר של יראת שמים, דאס איז די תאווה פון כביכול, זאגט דער רבונו של עולם שמח בחלקו אפילו אביסל, מקבל געווען עפעס אויף שובבים, זאגט חזון איש, דאס איז רבונו של עולם שמח בחלקו, עפעס מקבל געווען, געמאכט א חוזק פון נבואה, געהאקט אביסל די שווענצל, ער איז געווארן שוין גלייך א מטה אלקים, גלייך געווארן א מטה אלקים, אביסעלע. דאס איז א שובבים, א פרייליכע שובבים, מען האט גערעדט די בית יוסף זאגט ונהיית חית דודים, אויף שובבים, די בית יוסף, די מלאך וואס האט געזאגט פאר מיר געלערנט אין בית יוסף אין פרשת תרומה, זאגט אים אויף שובבים ונהיית חית דודים, טעג פון מסעות דודים, פון אהבה, שובב וגוי, וואס איז דאס שטייט שובב? שמחים בצאתם וששים בבואם, אבער דארף זיין בצאתם דארף זיין בבואם, אנגעהויבן צו טון מיט זיך, א פרייליכע action. אלשיך הקדוש טייטשט די וואך, הערט, ס'איז נוגע אויף יעצט אנהייב שובבים האלט מען דאך באלד אנהייב, שוין א זעקסטל כמעט, ארום און ארום, דאס שטייט די וואך ויהי כי יראו המילדות את האלוקים ויעש להם בתים, וואס איז דאס בתים? רש"י זאגט בתי כהונה, בתי לוויה, בתי מלכות. זאגט ער ויהי כי יראו, ס'שטייט שוין ותראינה המילדות, שטייט שוין ותחיינה את הילדים, וואס איז ווייטער? נאכאמאל ויהי כי יראו, וואס איז יעצט ויהי כי יראו? וועסט זען ביים מעביר סדרה זיין, ותראינה שטייט שוין ותחיינה און נאכאמאל, וואס איז יעצט ויהי כי יראו? זאגט ער א מורא'דיגע ווארט די אלשיך הקדוש, אז היות אז דא שטייט בתים, ששששש, היות אז דא שטייט בתים, בתים מיינט דאך בתי כהונה, בתי לוויה, בתי מלכות, דאס איז די שכר. זאגט ער דו זאלסט נישט מיינען זאגט די אלשיך הקדוש אז די שכר האבן זיי געקריגן ווען זיי האבן געראטעוועט די קינדער, ניין, ויהי כי יראו ווען זיי האבן עס מקבל געווען, זיי האבן געמאכט מקבל געווען א קליינע קבלה גלייך קריגסטו שכר ויעש להם בתים, ויהי כי יראו המילדות. א מענטש איז זיך מקבל, יעצט ליל שישי שובבים פונעם ערשטן וואך פון שובבים, ער איז זיך מקבל א גדר אין יראת שמים, יעצט ויעש להם בתים, יעצט ווערט גלייך די שכר. יעצט שמועס די שם משמואל וואס ער זאגט די וואך, עס שטייט דאך אשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, זאגט רשי הקדוש כאשר יענו אותו, וואס ער פארוואס שטייט יענו לשון עתיד, פארוואס שטייט יענו, זאגט רשי כאשר נותנים לב בכל מה שהם נותנים לב לענות, ווען דער מצרי האט געוואלט פייניגן, כן לב הקדוש ברוך הוא להרבות ולהפריץ. ווען די מצרי וויל פייניגן, אזוי ווערט ירבה ויפרוץ. וואס טייטש ירבה ויפרוץ? געווארן שישה שישה בכרס אחד, זאגט ער דאס איז א שינוי הגוף, מען האט נישט געהערט און מען וועט עס נישט הערן, ס'איז א שינוי הגוף, פארוואס איז געווארן די שינוי הגוף שישה שישה, ווייל דער גוי האט נאכנישט געפייניגט, נאר וואס האט ער געוואלט פייניגן, און וואס ער האט געוואלט, האט דאך נאכנישט געפייניגט, וואס איז די תירוץ? ווייל די גמרא זאגט אין קידושין דף מ, אז ביי גוי איז מחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה, ממילא, און פאר דערפאר ער האט נאר געוואלט פייניגן איז שוין געווארן דא א שינוי הגוף שישה שישה בכרס אחד. ידע שמשמיל מכאן יודעים בן בנו של קל וחומר, די גמרא זאגט אז ביי א איד די מחשבה רעה אין הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה, נאר מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה. מה דאך די מחשבה רעה ווייל די גוי האט געוואלט פייניגן איז הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה, איז געווארן א שינוי הגוף ביי דעם אידן, איז ווען א איד איז מחליט א גוטע קבלה א מחשבה טובה לכבוד שובבים, א כחול האפס, ער מקבל זיך א קליינע קבלה, איז אוודאי הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה, איז אוודאי אז ס'ווערט א שינוי הגוף ביי דיר א רפואה א ישועה א שידוך פרנסה וואס דו דארפסט, ווייל אויב די מחשבה רעה פונעם גוי, ווייל הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה האט געמאכט א שינוי הגוף ביי דעם אידן, איז אוודאי ווען דער איד מאכט א מחשבה טובה א קליינטשיקע קבלה, איך אויס ביז נאמען א קליינע קבלה, איז אוודאי הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה, איז ס'ווערט א שינוי הגוף. דארף מען האבן א מחשבה טובה, א קליינטשיקע קבלה רבותי. אוי אבער וויפיל מאל, וויפיל, הא? די עולם האלט דאך שוין נאך פאר די קב, דארף נאך משלים זיין די קבלות צו ראש השנה, הא? האט דאך נאך אזויפיל ספיקות אויף יענע קבלות. מיט איר רבי חיים שאול קויפמאן די ראש ישיבה פון געיטסהעד. האט ער געזאגט עפעס א אינטערעסאנטע זאך די וואך. ובא נשחק מולו, לייג אפ, וואס זאגט פרעה? ובא נשחק מולו פן ירבה, והיו כי תקראנה מלחמה ונוסף גם היא על שונאינו ונלחם בנו ובנו מן הארץ. עפעס אזעלכע פיר מאדנע ספיקות. די ערשטע זאך וואס האסטו מורא געהאט פן ירבה? ווער זאגט דיר אז ירבה? איר ווייסט די גאנצע ירבה איז דאך נאר געווארן ווען כאשר יענו אותו, וועגן דעם איז געווארן קיין ירבה. ס'האט נישט געדארפט ווערן ירבה, וואס האסטו מורא געהאט פן ירבה? וואס האסטו מורא געהאט פן ירבה? איין ספק, סתם מורא געהאט. צווייטע זאך, והיה כי תקראנה מלחמה, ווער זאגט דיר ס'וועט בכלל זיין מלחמה? און די דריטע זאך, ונוסף גם היא על שונאינו, וואס ביסטו, וואס האסטו מורא אז זיי וועלן ווערן פון די שונאים? וואס ביסט פאלט דיר איין די אידן וועלן ווערן פון די שונאים? פארוואס? און נישט נאר דאס, ונלחם בנו ועלו מן הארץ, זאגט רשי אז זיי וועלן נאך פארטרייבן די מצרים. פיר ספיקות, דא ביי אונז ווייסט מען א ספק ספיקא איז מען מתיר, וואס איז ליב צו פיר ספיקות, ס'איז א מאדנע ספיקות, און וועגן דעם האט ער אנגעהויבן שבת, דו ווייסט די תירוץ איז? פרעה זאגט דער רמב ם די יצר הרע, דאס איז די יצר הרע, פיר ספיקות, ווער זאגט עס מצליח זיין, און מקבל א קבלה, ווער זאגט עס מצליח, און ווער זאגט, און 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 ווער, און דו בלייבסט אזוי פונקט ווי טאקע פאר ראש השנה. כאפסט? פיר ווער זאגט, און ווער זאגט, און ווי זאגט, און די אלע ספיקות, פיר ספיקות, דאס איז דאס איז דאס איז ווי פרעה די יצר הרע. הייב אן, מעשי בכרמל, הייב אן לעבעדיג!